esta manera, te damos la bienvenida a nuestro espectáculo. El pequeño gigante de la zona oriente. Iniciamos. Damas y caballeros, vamos a dar inicio hoy esta noche festejando a nuestra Virgencita de Guadalupe. Y qué mejor en compañía de toda la bonita familia Colín, con la presencia del club Rompecorazones de Perromba. Damas y caballeros, iniciamos labores el día de hoy en compañía de toda esta bonita familia, toda la bonita gente que se empieza a dar cita ya. Iniciamos labores por parte de Sonido Yaé aquí en la colonia San Bartolito. Damas y caballeros, iniciamos labores. Damas y caballeros, vamos a iniciar. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal. Damas y caballeros, vamos a iniciar con el primer set musical de la noche, hoy por parte de Sonido Yaé. Iniciamos labores. Damas y caballeros, así iniciamos, así arrancamos. ¡Vamos! Cumbia Samaria, cumbia para gozar. Cumbia Samaria, alegre para gozar. Esa rosa Oye, qué bonito tema, iniciamos. Cumbia Samaria, alegre para gozar. Cumbia Samaria, alegre para gozar. Esa rosa necesita cumbia por ser de la Virgen de Mar. Esa rosa necesita cumbia por ser
de cartón del bar. Dice, así iniciamos, señores. Ella de los mares, aquí se casaba. Es el Bobby. Cumbia, esa marinera. Hasta la Carrasco.